ekkán mui Thailand or ziyóre manúic óiye de, in video bidi iriya tuáñra share goró, kemp or maincóre in beggín foóñso. Kiyólla hoilé, inti ítara loi baf ma loi zuk gorí de de dalal ítara 300 tiañ lor, 400 tiañ lor. Thailand asé de ítara 100 tiañ de, ar 200 tiañ Malaysia asé de íte lor. Te ere baf ma loi hotá hoó diyé de asé 4 minit, 5 minit. 4 minit, 5 minit hotá hoó de ere Malaysiar 50 foicá hóros. Ettiar addó keriya. 300 tiañ nai tuáñrar fuainde hodún faddiya, 50 foicár hotá hoi fareddiya. Tei tuáñra diyóre Malaysiar nai honó osubida nai. Yar Thailand ot ziyólla ze manúic ún asé, ínottú tiañ zun diya foribó beggún di félaiye, bana hoddúr receive, Malaysia receive gorér na de, uggúa 1500 loi de, íba baade aró sáf gorí diye óiye. Te di fedó Malaysiar mazé aró. Thailand or mazé zedún ziyól asé, ín beggún furaiyé, tuáñrar ekkán ziyólor mazé 500 loiyé ne uggúa dóra háiye, ar hodún dór, ar kada dóra háiye, ín immigration ziyólor mazé. Ín diyé diya. Hono ziyólor gún beggún diyé de, diyé de no. Te baf maye zun tuaiyé unor bidi bidi diya. Zar zar baf maye tuaiyé inor bidi bidi diya. Buijjó niya? Malaysia, Malaysia, Malaysia di fedó. Tuáñrar kemon na de baade beci foicá, beci foicá óiye, buijjó niya? Ítalla annile no di feçai. Tuáñrar tiañ loi tuáñrare mara bad de. Tuáñra 5 lak tiañ hóros gorí di feçor Bangla tiañ. Inti Rohingya Mog asé de ítara annile 1 lak tiañ far, Mog bagiye 2 lak tiañ far, Borma hókumote 2 lak tiañ far. E tiañ indiyere Bangladecor kemp ot na de fulisore di, ar usur dhahait ókkolore di, tuáñrar kemp fura der, tuáñrare mari diya. Tuáñrar foicá loi tuáñrare mari diya. Buijjó na? Te héçe honikare husuri dibar nai. Tuáñra Allar nozoror mazé foijjonto husur bon boni za, buijjó na? Ó gurufor bái ókkol, Bangladecor kemp or mazé ekkán gorí share gorí do. Buijjó na, ín deile beci ocánti aiyé. Perecani lage. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.